Herkese merhabalar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Sizler için yeni görüntüler, yeni paylaşımlar sunuyorum. Paylaşımlarım Erkan Meriç ve Yağmur Öztürk'ten olacak. Yazgı dizisiyle bir araya gelen ikili özel hayatta aşkı yaşıyor. Sevgili olduğunu herkese duyuran çiftler yakında evleneceğini söylemiş. Başarılı isimlerden, mutlu aşıklardan güzel görüntüler geldi. Görüntüleri bir araya toplayıp sizler için paylaşıyorum. Umarım beğenirsiniz. Benden bu kadar. Hoşça kalın arkadaşlar.